Umugabo wamenyekanye ku izina rya Paul Rusesabagina yise irekurwa rye intsinzi. Uyu mugabo Paul Rusesabagina wari warahamijwe n'ibyaha by'iterabwoba mu Rwanda ariko akaza guhabwa imbabazi n'umukuru w'igihugu, yavuze ko irekurwa rye ari intsinzi rifitanye isano no kuba imiryango mpuzamahanga iharanira uburenganzira bwa muntu n'amahanga byaramutabarije. Muri Werurwe 2023, Rusesabagina w'imyaka 68 yarekuwe nyuma y'ibiganiro hagati y'u Rwanda na Amerika byahujwe na Qatar. Nyuma yo gufatwa mu mwaka w'2020 agakatirwa gufungwa imyaka 25 ku byaha by'iterabwoba, Paul Rusesabagina ijambo yagejeje ku bitabiriye inama izwi nka Oslo Freedom Forum ryatambutse no kuri televiziyo ya CNN, yavuze ko yarekuwe kubera icyo yita ubuvugizi yakorewe n'imiryango mpuzamahanga. Muri icyo kiganiro Paul Rusesabagina yagize ati: "Uyu munsi ndi umugabo widegembya kubera ijwi ryawe n'abandi benshi nkawe. Ni ibyishimo n'agaciro kuvugana namwe. Umwaka ushize kuri iyi tariki nari muri gereza." Rusesabagina avuga ko yarekuwe kubera ubuvugizi yakorewe kugira ngo imfungwa ya politike irekurwe, ndetse ngo umugambi wagezweho. Irekurwa ryanjye ryerekanye ko iyo uhagurutse ukarwanira icyo wemera, mugashyira hamwe murangajwe imbere n'amahame y'uburenganzira bwa muntu na demokarasi, mugera ku ntsinzi. Ifungwa rye kandi ryahagurukije ibihugu by'ibihangange ku isi birimo na Amerika. Yaba umukobwa we ndetse na bimwe mu bihugu by'amahanga ntibyaryemeraga kuko bavuga ko ridakurikije amategeko ndetse ngo yashimuswe. Rusesabagina yashinjwe gutegura no gutera inkunga ibitero byiciwemo abantu umutwe wa MRCD FLN yari ayoboye wagabye mu Rwanda mu mwaka w'2018 n'2019. Yaje kwivana mu rubanza avuga ko nta butabera ategereje mu rukiko mu Rwanda. Icyakora nyuma y'uko ahawe imbabazi hagiye hanze ibaruwa izisaba ku byaha yari akurikiranweho, ndetse avuga ko yiyemeje gutera umugongo ibikorwa bya politike byatumye yijandika muri ubwo bugizi bwa nabi. Muri icyo kiganiro gito, Rusesabagina yirinze kugaruka ku mbabazi yahawe, ahubwo yitsa cyane ku bagize uruhare mu ifungurwa rye, agaragaza ko ari imiryango mpuzamahanga iharanira uburenganzira bwa muntu ndetse n'ibihugu bikomeye birimo na Amerika.